suis Mademoiselle Florie et je vais vous lire Gros ours grincheux. My name's Emma and I'm going to be reading you The Very Cranky Bear by Nick Bland in English. Dans une forêt sombre et touffue, un jour froid et de pluie, quatre bons amis se trouvent un abri. Lion porte une crinière dorée. Zèbre a de fantastiques rayures. Orignal a un beau panache. Et mouton est comme il est. In the jingle jangle jungle, on a cold and rainy day, four little friends found a perfect place to play. Moose had marvelous antlers, and lion a golden mane, zebra had fantastic stripes, and sheep, well, sheep was plain. Aucun d'eux n'a remarqué que l'abri est occupé. À l'intérieur de la grotte dort un gros. None of them had noticed that someone else was there. Sleeping in that cave was a very cranky. Ours grincheux. Grrr, fait l'ours grincheux. Grrr, grrr. L'ours grince des dents, piétine le sol et chasse les intrus. Alors, en ce jour de froid et de pluie, en pleine forêt sombre et touffue, les quatre amis se retrouvent sans abri. Bear, roar went the cranky bear. Roar, roar, roar. He gnashed his feet. And stomped his, he gnashed his teeth and stomped his feet and chased them out the door. So in the jingle jangle jungle, on a cold and rainy day, four little friends had nowhere warm to play. Une minute, s'écrie Zèbre en se grattant le menton. Si on lui rend sa bonne humeur, il va peut-être nous laisser revenir. Si je n'avais pas de rayures, je serais grincheux moi aussi. Donnons des rayures à cet ours, voilà ce qu'il faut faire. Orignal réplique « Des rayures, c'est moche, surtout sur un ours. Moi, mon panache me réjouit. C'est ça qu'il faut à ours. » Wait a minute, said Zebra, as she scratched her furry chin. Maybe if we cheered him up, he'd let us come back in. If I did not have stripes, said Zebra, I'd be cranky too. We should give that bear some stripes. That's what we should do. Stripes are silly, Moose complained, especially on a bear. My antlers always cheer me up. Let's give that bear a pair. Non, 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 insiste Lion. Un panache, c'est encombrant. Une belle crinière comme la mienne lui rendra sa bonne humeur. No, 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 said Lion. Antlers are a bore. A golden mane like mine, he said, would cheer him up for sure. Zèbre cherche une tasse de boue et Lion ramasse des herbes sèches et dorées. Orignal déniche deux grosses branches et mouton grelotte dans le froid. So Zèbre fetched a tin of mud and Lion some grass of gold. Moose got two big branches and sheep. Well, sheep was cold. Mouton s'inquiète. L'ours a dû manger ses amis. Soudain, au fond de la grotte, on entend un énorme. Sheep was getting worried. They'd been eaten up for sure. And then, from in the cave, there came a very cranky. Grrrr. Zèbre, Lion et Orignal sortent en courant, poursuivis par Gros Ours Grincheux. Ils se cachent dans les buissons en espérant que l'ours ne les verra pas. Pourquoi est-il encore grincheux? Demande Lion. Il a un panache, des rayures et une crinière. Il était bien ordinaire avant qu'on ne lui vienne en aide. Roar! Zebra, Lion and Moose ran out and Bear was right behind them. They hid behind the bushes where they hoped he wouldn't find them. Why is he still cranky? He's got antlers, stripes and a mane. Before we gave him those, Lion said, he looked so very plain. Gros ours grincheux se dirige vers sa grotte. Avant d'y entrer, il grogne et dit à Mouton « Tout ce que je veux, c'est un endroit tranquille pour dormir !» As Bear stormed back inside the cave, he turned and roared at Sheep. « All I really want, he said, is a quiet place to sleep. »
Mouton prend une paire de ciseaux et coupe la moitié de sa laine. Il en remplit un sac entier. Puis, il entre dans la grotte et sur la pointe de ses sabots. Il dit « Pardon, gros ours, voudrais-tu un oreiller pour reposer ta tête ?» So she fetched a pair of clippers, and she clipped off half a wool. She stuffed it in a cotton bag until the bag was full. She tiptoed back inside the cave. « Excuse me, bear, » she said. « Would you like a pillow for underneath your head ?»« Merci beaucoup, » répond gros ours. Et il s'endort aussitôt. Il doit rêver à un mouton bien ordinaire, mais extrêmement gentil. Well, thank you very much, said Bear, and soon he fell asleep. Maybe he was dreaming of a plain but thoughtful shape.